Hi student, today we are going to discuss about the Usman University BCom Computer Applications course, fifth semester subjects. Under that, particularly we are going to discuss about the electronic commerce subject today. So before going to discuss about the electronic commerce subject, I am requesting you to kindly subscribe my channel and press on bell button and give some likes. That will be motivate me to do further videos. So, my dear friends, electronic commerce subject is a core paper which is having 100 marks paper. The distribution of marks can be categorized into three groups. First part is theory part. It scores 50 marks, and second part is practical, and third part is internal assessment marks. So under theory part, the duration of exam is 2 hours, and the exam may be divided into two parts. Part A, short answer questions. 8 questions may be given to the student in the answer in the question paper, and the student has to answer only 5 questions. 5 into 2, 10 marks. Like a student can score 10 marks under short answer questions, and part B, 5 questions may be given to the students. So from each and every unit, 2 questions may be given to the student, and student has to answer any one of the question from each unit. And five units, so the student has to answer 5 questions, and each question carries 8 marks. 8 5 are 40 marks. 40 plus short answer question 10 marks. 50 marks paper is there. Like that, the mass distribution is there. Then come to the subject. This subject consists of 5 units. Namely, first unit is introduction. Second unit is framework of e-commerce, and third unit is consumer-oriented e-commerce applications. Fourth unit is electronic data interchange, and last unit is e-marketing techniques. So now come to the topic. What is e-commerce? Electronic commerce, usually known as e-commerce, online commerce, web-based commerce. E-commerce means doing business in products and or services through online or using internet in doing business of product and services. So in simple words, electronic commerce means buying and selling of goods and services over internet is known as e-commerce. So the internet is the backbone of electronic commerce transactions. Without internet, we cannot do any e-commerce transactions. So internet is one of the most important factor in doing electronic commerce. So electronic commerce means sale or purchase of goods and services conducted over the network of computers or television channels by method of specifically designed for the purpose.
Okay, if you observe the features of electronic commerce is the buying and selling of goods and services over the internet. It is conducted over computers, tablets, smartphones, and other smart devices. Almost anything can be purchased through the e-commerce today, which makes the e-commerce highly competitive. It can be substitute for bricks and mortar stores, though some business choose to maintain both. E-commerce operates in several market segments, including business to consumer, consumer to consumer, and consumer to business. So, friends, now we can conclude what is e-commerce. E-commerce means buying and selling of goods and services through the internet is known as the electronic commerce. So this is the alternative for bricks and mortar stores. Bricks and mortar store means general stores, normal general merchants. So these are the alternative for offline commerce. Okay. Now come to the point. Second question is how does e-commerce works? So e-commerce is powered by the internet. Just now I told you e-commerce is backbone by the internet. Without internet, no one can do e-commerce transactions. That's why for commencing e-commerce by both the parties, buyer and the sellers, are required internet. So friends, మనకి ఈ-కామర్స్ అంటే ఆన్లైన్ కామర్స్ అని చెప్పడం జరుగుతుంది. సో ఆన్లైన్ కామర్స్ చేయాలంటే కంపల్సరీగా ఇంటర్నెట్ అనేది కంపల్సరీగా అవసరము. ఇంటర్నెట్ లేకుండా ఎవ్వరు కూడా ఎలాంటి ఎలక్ట్రానిక్ కామర్స్ ట్రాన్సాక్షన్ చేయడానికి అవకాశం అనేది లేదు. So consumers use their own devices to access online stores. So how the consumers are purchasing the goods in online? First of all, the consumer has to maintain a laptop or a desktop or a mobile phone nowadays. So the consumer can use their own electronic device like laptop, desktop and mobiles. So in that mobile, so he opens the e-commerce sites. They can browse products and services through these store offers and places. సో ఏ సైట్ లోపల అయితే ఈ ప్రొడక్ట్స్ అండ్ సర్వీసెస్ అమ్మడం జరుగుతుందో వాటిలోపట ఈ కన్జ్యూమర్ సెర్చ్ చేయడం అనేది జరుగుతుంది. ఫస్ట్ ఆఫ్ ఆల్ సెర్చింగ్ ఫర్ గూడ్స్ అండ్ సర్వీసెస్ ఇన్ ద వెబ్సైట్స్ ఆఫ్ వెండర్స్. నెక్స్ట్ and at the same time he select the products and he puts the comparison mode and he can choose another products for comparison purpose. He compares alternative products. Finally the consumer can select the best product with best quality with cheapest price. So like that online లోపల డిఫరెంట్ వెబ్సైట్ లోపల ప్రోడక్ట్ ఎక్కడ అవైలబుల్ అవుతుంది, దాన్ని ఎలా కొంటే బాగుంటుంది, ఆ ప్రోడక్ట్ యొక్క ఫీచర్స్ ఏంటి, ప్రైస్ ఎలా ఉంది, నెక్స్ట్ వాటి యొక్క రేటింగ్ ఎలా ఉంది అనే దాన్ని కంపేర్ చేయడానికి కంపేర్ మోడ్లో పెట్టేసేసి డిఫరెంట్ ఆల్టర్నేటివ్ ప్రోడక్ట్స్ను సెలెక్ట్ చేసుకుంటూ ఫైనల్గా ఒక ప్రోడక్ట్ను సెలెక్ట్ చేసుకోవడం జరుగుతుంది. దెన్ గోస్ ఫర్ order placement. So an order is placed by the customer. Web browser communicates back and forth with the server hosting the e-commerce websites. సో ఎప్పుడైతే ఆర్డర్ ప్లేస్మెంట్ చేయడం జరుగుతుందో ఆటోమేటికలీ ఈ సెల్లర్ యొక్క వెబ్సైట్కు ఆర్డర్ ప్లేస్మెంట్ అనేది జరుగుతుంది. దెన్ డాటా pertaining to the order is relayed to a central computer known as the order manager.
The data is then forwarded to databases that manage inventory levels. As a merchant systems that manages payment information using the payment processing applications such as PayPal and a bank computer. సో ఇప్పుడైతే ఆర్డర్ రిసీవ్ చేసుకోవడం జరుగుతుందో సెల్లర్ ఇమ్మీడియట్లీ వాళ్ళ యొక్క ఆఫీస్లో ఉన్న ఇన్వెంటరీ డిపార్ట్మెంట్కు ఆర్డర్ యొక్క అవైలబిలిటీని పొజిషన్ను నెక్స్ట్ ట్రాన్స్పోర్ట్ స్పెషలిస్ట్ లాజిస్టిక్ చెక్ చేసిన తర్వాత ఆర్డర్ కన్ఫర్మేషన్ అనేది ఇవ్వడం జరుగుతుంది. అట్ ద సేమ్ టైమ్ దే మాస్క్ ఫర్ ద పేమెంట్. సో హియర్ we are having the four types of payment systems, that is wallet payment like Paytm and Google Pay, Phone Pay, etc. There. Next one is online account transfer. Third one is payment by the debit cards, credit cards, and other one. Last but not least, cash and delivery system. So the buyer has to select one of the payment mode as per the facilities provided by the seller. Then at the same time the buyer has to check out the return policies and post sale and after sale services also. After that the buyer is confirming final confirmation of order and payment mode, etc. Finally it circulates to the order manager. This ensures store inventory and customer funds are sufficient for the order to be processed. After the order is validated, the order manager notifies the store's web server. It displays a message notifying the customers that their order has been processed. The order manager then sends the order data to the warehouse or fulfillment department, letting it to know the product or services can be dispatched to the customer. సో ఇప్పుడైతే కస్టమర్ అనేది ఆర్డర్ ప్లేస్ చేయడంలో ఇమ్మీడియట్లీ ప్రొడక్ట్ ట్రాక్ అనే ఫెసిలిటీ మనకు కూడా దొరుకుతుంది. మనం ఆర్డర్ చేసిన వస్తువు ఎక్కడ ఏ లెవెల్లో ఉంది, ఆర్డరు కన్ఫర్మ్ అయిందా లేదా, ఆర్ ఆర్డరు ప్యాక్ అయిందా లేదా, ఆర్డర్ అనేది డిస్పోజ్ చేయడం అనేది జరిగిందా లేదా, ట్రాన్స్పోర్టేషన్ లోపల ఏ స్టేజ్లో ఉంది, నెక్స్ట్ ఏ డేట్లో కూడా మనకు ఆర్డర్ వస్తుంది అనే విషయాలన్నీ కూడా ఇక్కడ ప్రొడక్ట్ ట్రాక్ ఐడి లోపల మనకు కనబడడం జరుగుతుంది. సో ఆఫ్టర్ దట్ వన్ ద లాజిస్టిక్ డిపార్ట్మెంట్ sets the buyer point and they fulfill the order fulfillment. Finally the customer receives the orders. At this point tangible and digital products are sent to the customers or to access to a service is granted. Like that order placement అనేది చేయడం అనేది జరుగుతుంది. ఓకే, థ్యాంక్ యూ ఫ్రెండ్స్.